Ithao. Oh, pamda lei ya. Ina hāngge, i aya chi papilākna yo, BTS pashiwui album shoklaga khaman chi. Ringphānei iva thāda, ringkaphā, ringkashi, kachot kachāng, ups and downs katonga khānglaga, thāda army sālaga okthui chi iva ningaungnai yo. China khini na army ma. Pai, zimik tunda yubep sāvai khala namang zaleng army, army da. Hai, ithao khia kho. Nala mung manai kathā chikle. Ina ruichang hāngngaira yang. Army jiakha BTS bingwui fans li army kahāngna wo. Laga hi IAS officer sāra ste. Nana kachida UPSC na SSC na conduct sālaga kathā exam bing chi mashoklāk chi chi. Na out knowledge vātnā kahaina ne wo. Hikathā little little things la matter sāya wo. Ithao na chothui, vātkarhui yo na. Oi, ithao, nali ini vang theimakān, theimakān da hoda khalei chi hiwui vang dala. Theiphalunga da. Exam li TPS pashiwui maramli ngahānhaila. Ngahānhaora wo. Lākrang. Laga da TPS da kya kapaina arui. BTS chine. Da arui rāshungda BTS li khayui. Chili chakshi midra ka BTS wui chakshi hāngsi ishi Tangkhul shen shimān mida lei. Ashiwui eina kya kapaina haisālo. Arui rāshungda ini mili khayui mazangrangai. Kala BTS pashiwui rot khamara, WhatsApp kala Instagram da ithumli masingngai thura. Kapen. Ta ina hāngge chiva, nana BTS pashili maningchāng chende. Army kasā ringkaphā na matheimana wo. Apa, ai, ai, so the news. Ithumva army, enemy, khi kathei khami maningmana, naniuva. Nayongna khamna thāda, nase hek lalam kuplimra. Ithumva hi, pura Tangkhul, chila shenglāk matla. Chakti na mang ai nya. Sei, da. Yangno hi mathei hi, iwui hi BTS pashiwui de mamtha. Ye ko ithumli. Ta hi ina hāngge, nava Tangkhul jilaga, Tangkhul khamanbing akhala matheima, Tangkhulliva, yangno, o, yungyung jiakha thihaoga ithumva, ngawo chaowa yo. Aja okthot ithumva, zingsho philava sāngai sālala, zingtunli pharāsangao. Awui laa chikathā lei do, ithum yachon chila, ithum yachon sākhuingailala, yungyung iniva, tangla mongarumlui cho. Ningchotnai yo, tumnai iliva. Ai, je kapaina yungyung longva naoshinao wui laana. Nala kakhet mang e khikle, naoshinao laga ja kaphao jimde, na khi jipsar da. Da ithum mashun hāngga jidala, ithumliva thāda, date khavāli or leikashinao, samkaphangli. Date. Mashim ringamlongwui laa, khongailaga pamna ringphāmei khar. Kala matheikhami jangno, matheikhami jangno hāngmi sālala. Kala chili langmeida ithumva, rai rālala, shim meijuilala, mina kajen tolala, laa jim kupna ta khāngkina nganākina. Acha, cha, cha, cha. Tonglo niu ja. Hi, yanglo, yanglo hi. Arui ithumna LOL, lol, da text sākashi kachin je. Ara hi ithumva hi Tangkhulnao shoklāk eina PK, pack da shinarla. Pack jiakha khini. PK na khi lui. Yo. Panglāk eina khamana. Hai, ningchei de, khikle. Inaongarā nathum, thotna thaklāk eina khangachei lungli nathumla thaklāk eina ngachei ser kachang haira chang. Ithumwui ngashan hiva, ayarwui ngashan hina shimitmi ser kachang haorali. Ya, wukkhanang. Yo da, ani ina hāngge, ithumliva ngashan mayonlo jida, hiyākha zingham sāsā hili, I mean, nala thei jila Delhi ni jila pam hi, hiyākha kasāsā hili ithumli, sakchangda Deer Park li pheichak shoktam pamlo jila. Ai, mayāsei, ava, kathāda, ngashan mayon jangsei da, ithum local naobing mangāli, malangvaila zatjangle ya, ithumwui thot vangda ya, atam ya athishurda, okthuirala sei. Mei, mei, inaongarā nathumwui chila mashunglāka. Ithum ngashan mayon sāda, atam kachida hao malao, kala ngachān sāring vailaga zatshon kapaila maningchang. Kha nathumli avana hāngkai. Nathumli phāring sākhangaiya ngashan chiva. Achālaga ithumwui āwo āyina ringkasā. Ot kasāli makhunlāk eina, hashim harimda ot kasā. Ichichāwui khalei chili ningtonglāk eina, ningtharlāk eina ringkhangarok. Kala khararnaoli kashākashi. Hikathāthā hi mirinwui chuimeikap chi asak avātna wo. Inaongarā, aja sākhayang kahai. Acham aram hi nathumli latluishitda sākhangasakngaina kho. Ai, aja point lāka okathui. Niu je. Cho, cho, cho. Ava, no, la sei. Sei, sei. Mangsunbai khararnaowui. Ai, se, se, Mangsunbai khararnao. Mei, sikla sikai ithumli. Yo, chiu, se, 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 cho, se. Cho, thākha samphangnaosei. Ya, rarmaman, naolāvawui eina yamman, inao leikashi chila kathāli khala chang, thangkhani da mathāda phone sākakhuila mavā, mavai khararchan sākakhuila mavai aja phone sāyangsine. Apai ta, sānai ve, kora lui timing yang ngazang zat, pai! Miva chicken dinner khuiru da pamda lei. Has! Hello, hello, avu. Hello, inao. Ho, avu, shai, kathao lei. Network la kathā khai khala se. Hello. Avu, i kap zatda leine, asam asānao se. Cho, sānai nala pai ta. Ha, kathā ying, kap zatda lei jila. Hānglo, kazaola ri kapda lei jikha, hānglo, avuli mathāda hānglo, mashengmane. Maningne wo, ishong kap zatda lei. I thiro thaore. Makzek phamre, cho, cho, haolo. Pai pen nai nala. Ya, inao, thangkhani da mathāda khararchan sākakhuila mavai, thangkhava leishilāk eina khararchan sākhuingaise. As kasān cho avu, nala, ais. I kap thatserai phuke, kap kapai kap phure cho. Aram sānaolo. Call sārashon, pen nai cho. Ai, cho, cho, thākha. Ya, thot hiva, leikashi kaho hila, phone hina mazim thimi ser kajang ai chang. Samphaira khon, leishi thālala, vawui khon, leishimeida chānjam sākasā. Ara okthot hi mashok kajang haire. Ya, inaongarāwui mirin, hithāda ngachangserla kharala sai. Pangthemli awui ngasotvana shanao long meeting vāsāda rākaho. Pangthem. Oh, Pangthem. Hao, ataola na rāshunghaila. Kapam sālu i makuprangai. Na aruila khi sāda khalei makupla. Kashi kazang sānthak kayao kaya hon sālu cho. Ya. As, ngalāva hiwui katap yang, khanonglala khuiluiki kaji mi maningmana hi ngarai kasān, tapshon atam kachida, atam chālāk eina kupsang mangavāmana hi. Ka alungwui eina sāmathā kharik khuida shokra kasā. Kuplāk haira tao. Nali khangaraina ya, ngalānao sākachanghaida, atam mazanglāk khonala. Yo, laga itao thaklo, no makeup chi nali mathānaiye, paknaiye, nali hikha sākhui jise. Hi makeup nali makapak sāushika? Yo, atao ngalānao kasāda, mangazanpaimana se, arao makeup hila Pangthem mangachang sāhaida yo. Ithumli, ithumwui amingli shida, iwui makeup Pangthem eina sākhuida, yaronao mik magnet thāda kachungkha khangkhunli mashi, mashi mikahaida ya. Makno, nali magnet na khangkhunliva, yaronaona kathek pangmeng chang khoyao. Themmi marao jika tao. Makno, chak marao jika. Kha nawui kashan aja chi, hingpit ngatei hāngngaina theili kho, kachi thākre. Yo, arao kashan print kasā chi chi hidala. Arao marakluila, print thāda sākhui phāsermana. Mawo, nathum ayarli kapamnaobing hi, ramshong vak chi nathumna kashanvai, chonvai, chat chat khuiung phalunga. Yo, arao Ukhrulli poilakha vā tao. Mawo, chithāda leira, itang preinaobingna church kakālila, o, Xerox kashan zatda lei, da hāngkhangarok khangachek chi chithāli lumo. Xerox kashan. Ukhangna. Ta seilu kapai re zatu sai. Mayo da thaksālala iniva, yaronaona kathek khalok mamanda taosei. Mai sai zatu sai sai. Ava zatfu gai, iniva. Cho, cho, inao khani mathāda zatlo, atam chāda hanung rāsālo. Cho, cho. Ei, inaowui kashan chi, ithumli maningchanglākna ve. Ithum ramli rāraklaga khanganao avabing vangva ara okthui shimei kharara. Ithumva shaira chokta chot chichi eina avava namkashokna athumwuiva. Akap eina kachungkha, kachungchungla kashok shaphao. Ara ithumva kathādala okthui paoni khalei. Ya, mirin hiya sakna kachang harali chang. Naongarābingwui mirin chi, chithāda khalattawui sākhui khangai chili ningyāng khung ahom zatlakha, avawui aman kasak phaningkakhui maleithuwa. Makhalanlui kapai mirin angarit ungshungda, athumwui vang ava da ngakao khavai maleilui kaji atam rāshung haowa. Kha shitkasanga ava akhawui khanaowa tui hina athumwui mirin ngacheimiki kaji achithi avana hithāda kapihaisai. Inao Ngashan, Leikashi kala Pangthem, mirin khawui lungli zimik matunki kaji thāda, katheng mavaiki kachiya ura thāda okthuida khaleiya, leishilāk kahaiya khaluma inaongarā. Mirin zingkum atam hiva, kum khathang, kum khangayā machimakho. Khalangli kachiphun thāda, mik khayip khali, yongthui kahai atam, yonkhuili kapai maningkachāng. Ina okthuirā kahai atambing chi, iwui shairanranna thenghai sālala, shairanra mashokrang kaji thāda nathumwui vang i ngarit kho. Nathumwui vang iwui chara eina lingsang kahai seihā kasāwui athā, iwui mirinli imik eina matheikhuirarla kānthuihai sālala, Varena tara chaimichingda thang zimikha iwui seihā nathumwui wuklungli kharshokra kaji iwui makhangacheiya shitkasangna. Machonkhuili shitlu mashungkhamei leishikhameiya mirin, inaongarā nathumwui mirinli sokhami ngaroranu. Thotkhawui ava sāda hina iwui khanaowa khon sāuka. Sāda semkasā khamarunga shimphut. O khokha sāda semkasā khamarunga shimphut. Nashiva, chiva matakhak eina kali vāuki chikle? Avawui chikhurli yaothui sangsida kazatna. O, thāla, leishinai cho. Mei, ishila chinaongarā hithāda ungkhungarum mang vālāk thuda aja kumva hithāda ungda leilaga avawui chikhur shongla shongse da zatda khaleina. O, mei, phāya da ringda leilaga maungarumrar sālala, arui hithāda ungkhangarum chila leishinai cho da ringphāmeilo nashila, ila azinglaga kashi tāfure. Cho da samphangnaosi yo. Mei, samphangnaosi. Cho, cho. Yo, hi kayākha leikashi khala hithāda chinaongarā mashit manolāk eina zatkhangarum hi yanglagala makhuimana yang. Achiva avava chiwui seihā kasā china kachangkhat eina naongarābingwui mirin mazonkhuilui shitlāk haira. Ishiwui shilāk kahaiya chān ngareo hina chitheikahaiva, ithum rāzangkahaiya mi kachiva ava khaniwui naongarā sera, ichichāli pharākhuiya avawui nao kala avaram Tangkhulwui naongarā sera, chieina nali pharākhuiya avawui nao akha sāda, nawui ava china nawui otsak chili ngayoyanglaga ningyāng kapai mirin ringda leila kaji ngahānngaiya. Kala avaram Tangkhulwui nao sāda, ithumwui ngashan, leikashi, kala pāngthem hi kathāda phārihaili khala da khangathingli, nawui ngahānkakā khi nang sāra khala. Ishi nang rānkahai hili khangachang sāko, iyar saikorali ningshira.